¿Qué tal, mi estimado Eduardo? Pues así las cosas, el día de hoy tenemos el tema de la retroactividad ante el IMSS. ¿Cómo aplica cuando por algún error que sea relacionado directamente hacia mi persona, el instituto puede aplicar la retroactividad? Y es que algunas veces, lamentablemente, nos dejamos asesorar por personas que no conocen acerca del tema y podemos llegar a cometer errores que nos pueden llegar a pues, afectar de manera no inmediata, sino a largo plazo. Y este es el caso del artículo 293 de la Ley del Seguro Social, donde si yo por alguna circunstancia di algunos datos o entregué algunos datos falsos al instituto, ya sea por error, por omisión, por lo que sea, o simplemente porque también así recibí instrucciones por parte de algún asesor en materia supuestamente de seguridad social, el IMSS puede aplicar la siguiente retroactividad. Si el IMSS se percata que fui yo quien realizó esta mala praxis, sea por el supuesto que sea, por consejo, por recomendación o porque así yo lo consideré, la retroactividad aplicará desde la fecha en que obtuve el beneficio, a pesar de que hayan pasado transcurridos 5, 10 o 15 años. Así es que hay que tener mucho cuidado porque muchas veces creemos que porque ya tenemos 2 o 3 años de estar pensionados, no nos va a suceder nada y no es así. Créanme que este artículo 293 he sido testigo de muchas personas que lamentablemente han aplicado este tipo de dinámicas y el instituto te cobra desde la fecha en que obtuviste la pensión al día de hoy. Así hayan pasado muchísimos años. Y mucha gente dice, no, es que están violando el artículo 14 constitucional porque no puede haber retroactividad. Claro que sí puede haber retroactividad, no debe de existir retroactividad cuando tú hiciste las cosas bien. Pero si tú no hiciste las cosas bien, claro que puede aplicar esta retroactividad porque estás perjudicando las arcas económicas del instituto. Así es que hay que saber interpretar bien las leyes, cuándo aplica, cuándo no aplica. Y en efecto, la Constitución está por encima de todas las demás leyes que son supletorias. Sin embargo, el 14 constitucional opera sí o solo sí tú has aplicado de manera correcta, de manera positiva, la implementación de los beneficios a los cuales eres acreedor. Pero si tú mismo has cometido la falla, en efecto, el instituto tiene todas las facultades para poderte requerir el pago desde el día 1 en que tú obtuviste de manera incorrecta una prestación. Pero si se debió a un error por parte del instituto o también por parte de alguna administradora de fondos para el retiro, la corrección aplicará a partir de este momento en adelante. Es ahí donde surte efecto el artículo 14 constitucional. Si bien puede que exista una equivocación, pero si no fue tu culpa como derechohabiente y fue mía como Instituto de Seguridad Social, entiendo que no te voy a cobrar todo lo que ya te di porque yo fui el que cometió el error. Será a partir de aquí en adelante, pero si fuiste tú el que cometió el error, sí te voy a cobrar desde el día 1 que obtuviste el beneficio hasta la fecha. Así es que ahí está la información. Hay que tener cuidado, mi estimado Eduardo, y no aplicar malas prácticas incorrectas que nos puedan llegar a cobrar, no ahorita, pero sí en el futuro, la factura de haber hecho esa mala actividad. Así están las cosas, recordándoles que nos pueden seguir a través de nuestras redes sociales y agendar una cita por Zoom en el siguiente número de WhatsApp que les voy a dar ahorita, que pueden llamar al 55 48 24 02 28. Vuelvo a repetirlo, 55 48 24 02 28. Si quieres algún cálculo de pensión, alguna asesoría en materia de seguridad social, pues puedes agendar una cita por Zoom. Nos vemos, mi estimado Eduardo.